fuka ke liligia Laione o mala e kua Koe hawia o taponua Kau filo se wha moe haatika oe o tutongani Api ko mana mo ui Funga atere e kubiki musani Ako lolo tonga e koho kuonga Pataki e maimo Talu pepe moa Kolisi tutuku Tamatisi e taanawa Ako moe sipoti Mata ikologe tupu-tupua Ako lolo tonga e koho kuonga Pataki e maimo Talu pepe moa Kolisi tutuku Tamatisi e taanawa Ako moe sipoti Mata ikologe tupu-tupua Kohoku ngalu tuku He kolisi tonga Api ko sia meri e moe sila pelua si e kuofa Te vita hoka hoa salu me e funga fere ae toa Mai kau aki e manatu me e matapa ko fatunga koa Mate maatonga si e tanga pasa Fui kulasi o tata o mala Lanu hine te wa oe ikuna Si oto sei makala I o hai I lopau ka mea ua Mate maatonga si e tata pasa Fui kulasi o tata o mala Lanu hine te unga oe ikuna Si oto sei makala I o ai ki lopau ka mea ua Kohoku ngalu tuku e ki he kolisi tonga Api ko sia meri e moe sila pelua si e kuofa Te veta hoka hoa salu me e funga fere ae toa Mai kau aki e manatu me e matapa Matawhie o tonga ki e whuka kei niriki Laione o mala e kula koe hawia o taponua Kau filo o se wha moe haatika oe o tutongani Api ko mana mo ui Futere e kuviki musani Ako lolo tonga Ora bem que eu vou falar tabu agora Api ko sia meri e moe sila pelua si e kuo Dia untuk mai koris to a salu me e pago lá tau ko kalama tau si la vai tau ni ato tala ponu ke mama ke tau pau ko programa Mate maatonga si e tata Fui kulasi
mga kolas tao tayo mga programa ko yan kasi ano ito mula ko siya ito si oto se pakala io ai kilo pangkameau ko ku malutu ku ki e kolisi tona api ko si ameri e moi si la pelua si e ku ofa te vita hoka hoa salu salu me e kula pere ai tona mai kau aki e manatu me e matapa o watu mako ko ku malutu ku e ki e kolisi tona api ko si ameri e moe si la pelua si e kuhoma te vita hoka hoa salu salu me e kula pere ai toha pai kau aki e manatu me e matapa o whatu mako kata ko on ba mo kembra Perfuan ke o tatar fia ki motolo mata pa kola sen tuli tau tai valua ki he tau proklama lausi o tau nei pa fa fatai be o fa tua no mai tau tolu tau lausi a ho koen pa ha koe tau proklama ta puni ki he tau nei pa fa fatai a mai lau ko to be tau lausi a mo e hala fononga ta fononga mai a o mai a honi ta kai tatar fia ko e he te o vose fo tau ma fu ke tau fa tau tau he mo tau tolu i fa fin ki mo tau tau fa falangi la fito ki mas paunga o ni mo tau tolu i fa fin o fra te mo tau ma o programa fia e fa fin ta leve tau hiba kamata ta kamata mau Ko
Tau lotu. E o tua mafi, koe mau tamai, whakahewani, aho awhiona. O mau whakamalo lahi, o mau whakawhetai lahi ki a te koe. Koe ngā koe taimi whakakoloa, ko mau inasi ai, mau mao ai e mānawa i mo ui. O mau unu mai ai e o tua i e whiawhi koeni. Ke mau hiki ai whakamalo, ko mau whakawhetai ki a te koe, e mo menit koeni. Mau whakamalo lahi ki a te koe, koe lahi, whau, aho keresi, pia mo mesi. Mau lawe mo nua e o tua, e mo menit koeni. Koe whei laulau na e whai, e awhiona, ke whaki ho alo, ai e pe taha na whatupu e tua, ke pekia ko hunga pe o tua ke whamo ui ai ki mautolu, ke whakatonu hia ia e maungahi mo ui, hakakai whaianga halau hangeko ki mautolu. Mauloto atu i he momenit koeni, o hapai atu e ngawe anga o e whiaf koeni, tuku holau maare o tua ke hifo lotolotoi e te ki mautolu, ke hifo taloni, ke hifo sea, ke whaitu tuuni e te ki mautolu i he ngawe kotoa pe o mau whai. Mau manatua eki he whiaf koeni o hatu i he maulotu. Ai toko taka kotoa pe o tua o ku kaunga kau e te ki mautolu i whiafini, e ngahi polo kalama o e whiaf koeni. E whai tāpekina ki mautolu. Tāpekina ki mautolu eki pa mo e ngahi whatongia ku nau whai. Tāpekina e tua e kau whanongo. O ku nau mea mai pa me he ope. Tu eki ho wholowholai he whiaf koeni, ke onga tuia, ke hoko ia eki ko e heretā, ke hoko ia eki ko e sio ata, ke whai eki ho mau whakatonu, pa ho mau whakahino i whiaf koeni. Tāpekina mawahe ai mea ngāu e whiaf koeni, mo ia risete, pa mo ne mea ngāu e mo re tio, whakahoko i o tua e polokalama i whiaf koeni. Tuku e whio whakalau maari e whiaf koeni, ke mau hau eki, ke mau unu mai aka e loto whakato ki lalo. Tuku eki e whiaf koeni, mau ka whoki e whiafini, ku mau ilo i e wheitu, ku mau whoki pa mea ai. Me whakawhetau laki ki mau tolu pa mo e awhiona pa mo lau maari. Whai tāpekina ki mau tolu eki pa mo e uau ngāu e whiaf koeni, o uau malanga e whiaf koeni. Mau manatua mawahe, e whiafi koeni, ai tāmai o eki pa ko se wānite whakawhou mai a whina ngalo e whiaf koeni. Warea malo i ho tāmai o eki, tuku pēki hoko koe waka, tuku pēki hoko koe sāri ote. I whou mai e mea o ke whina ngalo ka tiki mau tolu ki mau mo ui e whiaf koeni. Mau lotu ia mo e mahu, e ka laisi peko alo ka ko mau whakamo ui koe. Amen. Tapu ke o tua. O ku awhia i o tau lotu atonga. Koe Immanuela. Koe univalu o lotu tatau. I o koe au niu. Ka moe pule whakalewelewa e universe o tau iai. O katapatu ke la hopo e ono i kuonga. Tama ko kingi tupo ono. Ka pehe ki he Queen of Feina. Taine ko nanas pau tuku aho. Katapatu ki he Prinisi tupo utoa. Ka pehe ki he whare o ha moe ofu. Ko katapatu ki he Presteni o he hoe ki kusi tutuku. Tamasi ko Prinisi tungi. Ka pehe ki hoe ki o he whanua. Katapatu ki a katoa ki lo pau kamea. Katoa ki matapakoula senturi tau pahiwa walua. Ka pehe ki a la hopo o e lotu pi loto Tokyo. Aki nau tolu o kuno ai e kawha e whanua ka moe lotu. O whatapatu ki he tataiki pai whakau Malanga. O e whiawhi whakakoloko heni. Ka pehe ki he fofonga o e kau whai whakau. O tau loto whare taha. I e polo kalama fisi mua.
O tau te wa kit kai I he fiaf koe ni. Pa moha a whakarunga tonga. Tukumo ka ate whatapu, ta koe muka e pa moe moto e fiaf koe ni. Koe kei whakalau maarie, ai whaafe whakalangi langi, ka ko toketa masaso paunga. O kuriu lalo kai mea mai he fiafini. Tau ngoi o tau mua tonu. Ai tau te waki e tau to'o fohe whatongia. I he polokalama whaka KILISIMASI. Ai aku tau I ai I he fiafini. Ko whatabatu ki he presidenti. O e matapako ula e senturi e tau tahiwa walua. E behe ke fofonga. Si whakatoko hua. Whama opo ki tau toro. Me he tapa ki he kehe oe ope. Ki tau loto whare taha. I he programa e whiwhi. Ko whatapatu ke ngahi ngasi koula. Ka koe ngahi matalai o haikula. Pea me he api ko mana moui. Koe ngahi hama malohi. Te kukei tonu bea e tala. Koe tangata lerei. O koe ai whiwhine lerei hono tua. Ko hea koe tuku homo ngahi taiwi. Ka muafe mai he fiaf koe. Ko whatabatu ke ngahi fofonga ko tope. O ngahi kupu whikau aki. O ko ulawe I atu. Nau tolu pia me he ngahi Aotearoa. O kumo utokoni. Ko hea koe polokalama o e fiaf koe ni. Ko tapu make he foki ki he tangata koe ako tonga tua. Ai aku ne whawhainga maari ai letio ai voice of foa. Pea la vai ke tau loto whare taha. Pea te waki ai ke whakakakato ai tau polokalama ai fiaf koe ni. Ko watapatu ki he hoi ki kolis tutuku. Mo tolu ko toa mo mea mai. Pa mi he pāenga ki he polokalama. Ai matapako ula senturi e tau tahiwa walua I he hoa tā whakai fiaf koe ni. I kai koe ape ka kutuku moga atu whatapu ki he hoi koe whanua. Pa pehe ki he tonga ko toa pe. Kau ngā maheni, kau ngā pirikemi. O kumo mea mai. Ki tau kau ngā kau I he polokalama ko whai. Ahono teu I he fiafi whakakoroan. Taranga te o whai ki tua mamao atu. Ka tā mō koe whainga maari e koe ni. Ki whakapofonga I atu si whakatoko wani. Ka pehe ke tangata iki whai whakau Malanga oe aho. Whakawhe whakarangirangi kua mea. I loto whareni mo ki tautolo. Ai whakawheilo aki pa mohalea tari. Ko ia ko mo wongo sia mea mai. Tau whakawhetai ko toa pe ke tofu hara maari e ko whai e mafi. Tau whakamoni nai whakatu ai o koka kai whai e whoronga. Kia moloka ki mai e hara whoronga he kau wai. Tau whakamoni nai kai ke toka maari e. Where mo whafu hononga I whaingata. Na tau hake he mounga hifo he tere a mai he ngahi wai. Tau tūra mātuku ke mahina tuku. O e tau ko eni. Ka mo e te wake atu e taritari. Ai pirinisi. O e merino. Tau rea whataha. Pa me he tangata, pa me he taikaleri. Ko e eikipe. Ko tahai aho whakakoro eni. Kena e tā te whito me am. Ka me he api. Ko whunga mana mo ui. Pia hoko ia. Ko ngahi konga koura. Pia na e tohitongi I he mapu I he mo ui. Pia langa e whatu.
I he ofa. O la vai o whakakakato e ngahi whatongia. Tau whakamoni ki he taime a otua ko he taime ku pau. Ahoni ko whakamaa opo mai pia o me wā mama o ke tau koe wā ofi ange. Pia tau kau i he programa fisisi mua. Whakatahata hai ki tau tolu i he hua whapeo si isu karaisi. Pia koe fie ia. Pia moe hounga. Oi aha koen. Taitali rei abuito koe. Toketa masaso paunga. Ko ia ko liu lalo. Kai afe mai he fiafi koen. Ko ia ko e whakatangitangi atu. Ke mea i tau mu. Pia whakatonu. Ai tofo he whatongia. Ai takatai ki whaiwe kau. Pia peheka ki mautoru ko toa be. O ku mau mea whakataha atu i loto wharen. Ko ia ko e ngāwe maongo onga. Ko whai ahono whakatu i e whiawhi koe ni. Tawange pia mo sihowa. Kene whakamono ia. Aho loto whare. Pia pehe ke whakaosi osi ho tau tau. Ai whai tau e KILISIMASI pia pehe ke tau whaona. Ika i koe a pehe ka koe e fia. Pa mo loto honga. Ke whakawhawhanga i atu. Tarai ki whai whakau tori mahina. Ahono tari le rei koe. Ki he whiawhi koe. Tumua ke tau ulea whataha. Pea mo e tau alo lau maari e hipo mai ko tau whareni. Haere moho mafi. Ko hivi bea ho keresi. Mautala monu atu. Ko ia koe ngahi loto. Lotu ko toa pehe. Ke imau iwi. Pea kai ko ia pehe ka ku te fua e ngahi whakalau tala. Iho tau pā e ngā he whiawhi koeni. Pea tuku ke tafe tauriki. Ai kalasia whakaotua. Ke tau whakamoni whakataha mo soni papitaiso. Tau teu atu. Ai haere anga. Oi misaia. Io. Koe whangu. Kua maringi pa mei loto i tāniti. Pe lawe manu vai. I he tautai ora. Kua whai e he rulutai. Ko tala monu atu. I ngai tofo e whatongia ko toa pe. Ta pehe ka ki tau tolu he whiawhi koeni. Tuku mua ke wanga o whakawhei. Ai toko taha ko toa pe. I loto honi. I loto whareni. Mou tolu o ku mou mea mai i he pae ngā. Tuku mua ke tau teu whaka e loto. Whakatata ho tau loto. I tau tai ake koloa whorofora e whiawhi koeni. I he kere hono wha. Ke tau kumuni ake matai koloa. Ke tau whiohi tu mau. Pea mo tau eki huhu i. Pea whakatonu ai a tau teu. Pea tau hiwa whakataha pea me kau agero mo e hosteo langi. Gloria aki langi tau pot. Pea koe merino ki mamani. Ki e kakai kua hoi fua ki ai. Kore ati mau tolu ko tau mo mea mai i e polo kalamani. Mau ka ataki o sea atu e tau polo kalama. Ke au atu ki he ngahi loto whare o e whaamiri. O talamonu atu ki he kau hiwa. Pea pehe ki he kau no tolu ko toa pe. O tofu e whatongia. Tau ongo i ko toa pe. Tau whakamoni. O ki hene lau marie. Ai otua. Tuke tau whanonga pia moia. Tau whakaosi pia moia. Pea koutui. Tau ongo i ai. O whono koula. Ai api. Ko matapā koula seni turi. O e tau tahiwa walua. Pea tafe mai pia ope mai. Ahono ngahi keresi. Lawe ai ho tau ngahi whabiri. Pea mo e teua ki atu. Ai taritui. Ai prinisi. Olotolangi. Te wafi atu he la hopo. Lewa Malanga. Kau tatau atu. Malopito. Kore ke u whakamarumaru atu he talaka kato e whanua pia mo e lot. Wasi hono
a whaki pia mono whakahoko e wakasiwola ki no taritari ki tau tolu. Pehe ke kau whanongo ka ataka te au ke u whakamalumalu atu ai. Tuku mua e ki whainga maare ko ni ke u whakahoko atu ai ki nau tolu. O ku nau to'o whatongia i he prokalamani. Nge koia ko mou lawe i, koe tau whakawhe whakalangilangi, ko tokata masaso paunga, pe koe tokoni pureako ia e University Pacific Tonga i Fisi. Ko tau tangata Malanga ke ahoni, ko whaiwhikau tori mahina, pe koe whaiwhikau ia siasi Pentecosti i Australia. Koe tau himi ulaki e lau atu e vriami maf, kune lotonga lockdown i Tariwaka pe me New Zealand, koe pureako lolotonga ia e whakololo e hau. Koe tau lotu hu, e whakahoko atu ia e whaiwhikau e wahenga puke kohe, o siasi o Tonga, whaiwhikau te vita whakawa. Koe sa me e lau whitari aki ai, e tau tokoni paresiteni, koe komanta ai a Sione Rino, pe mohono me New Zealand, pe mohono hoa, Lavinia Rino, pe me Amerika. Koe tau whakahiwa whakaware e soni e whakahoko atu peia e mihe kau hiwa, pe mei Nusila, hange koia ko mou mea mai ki ai, o ku tataki mai he whaamiri lolo mana i a whiri ai, pe takoni ki ai e kau whaiwhikau te vita whakawā mohono whaamiri, whaiwhikau panipasa ika mohono whaamiri, whaiwhikau na loto katoa mohono whaamiri, pe mo risia te takapau tolo, koe ofisa polisi, pe pehe ki a komunita sonerino, mei Nusila. Tau resoni whakawa motua, resoni ulaki e lawatu ia e poi kau fusi, koe ofisa kastomu, pe koe setu ata anu e siasi ku kau ki ai pe mei wawa. Ko tau resoni mehe ipseri e lawatu ia e sofere tafunalangi pe mei Australia, ko tau tokoni sekretari ene matapā koura, pe koe whaihiwai ni e siasi o ku kau ki ai e Tonga Peris i Australia. Koe tau resoni whakausi, po resoni mehe kōsperi, e lau atu ia e tau setu ata walua, ko katoa ki matapā koula, sione whā, pe koe whaihiwa lahi eni, a siasi uesitena tau ataina o Australia, whakataha pia mono hoa, hine moa whā. Pe koe e tōho tau koloa ki mua he Malanga, pe te tau kore peke tau whakawhe whakalanglangi, e tokata masaso paunga kene whakahoko ia. Koe tau himi ua, e lau atu ia e risia whakawā, koe hoa ia whaiwhikau te vita whakawā i New Zealand, pe mo Maria Ika, koe hoa ia e tau sekretari, pane pasa ika me i New Zealand. Koe tau Malanga e whakahoko ai pe ia e tau whaiwhikau, whakau tori mahina me Australia, pe koe himi tuku, e whakahoko atu ia, lau ia e whirimone pāhulu, koe tau tangata business ene me Australia, pe pehe ka risia te takapau tolo, koe ofisa polisi eni, ho tau tou, pe me New Zealand. Koe tau lotu tuku, e tuki whakahoko ia e whirimone kin tua vau, tuko waka siwola, koe se tua taia nau siasi i Amerika. Koe ia kai ki tau whakaloloa, tau korerewa, ki tau kamata, e tau hoa Malanga ki honi malo.
wahimi ka mata aki e tau wau whamanatu. E mawanga kiresi tuku o e tau. Imi ono ngeau, wonga fulu matolu. Ko himi ko ni ko palof ngai palofisai aho alo yo sisu ngai fikau ke tau fai. Awende ko rea tu ke tau hibai mua ke mo me pe ilalo ko motolu imu yo tua ko rea ke mo me jolunga tau hiba. Himi ono ngeau watolu hik tue o mavava ai ke ongo ki mamani haka he mea na tala ai angelo meilangi. Haleluya o tangata ai otoa. Hiki tue o mawava ai ke ongo ki mamani haka I he me ana e tala he angelo meilangi. Haleluya, haleluya, ko tangata ai otua, ko tangata ai otua. Tangata ai otua, ko tangata ai otua, ko tangata ai otua, ko tangata ai otua. A ko hai ala tui ki tala e mea pehe. Hoko ai o toa mo ui, ko mea ke mate pe. Ai ke ala tui ki hatala me apehe. Hoko ai o tua mo ui, ko e mea ke mate pe. Haleluya, haleluya, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. E o nai pehe ai ofa ai o tua I langina. Nai ni kouna o no poha. E ni tuu ho tau whahinga. Iona pehe ai ofa ai o tua I langina. Na ane kona ono foka ke ne tuu ho tau whaahina. Haleluya, haleluya, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Nei nei viki ai kau hiva. Nei nei lau ai angelo. Tala ke tau fia fia e fu koloa ne to. Nei viki ai kau hiva, nei lau ai angelo. Tala ke tau fia fia, I he fu koloa ne to. Haleluya, haleluya, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Res wau si. Toki ai ha mea mamafa. Hoko ki o tau whahinga. Ko hiki ai tangata ke ne hau I langina. Haleluya. Ko tangata ai o tua. Toki hai hane a mamafa, hoko ki ho tau whaahina, ko o hiki ai tangata, ke ne hau I langina. Haleluya, haleluya, ko tangata ai o tua, ko tangata ai o tua. Tangata
O tua mafi lahi. O e mau tamai whakahewani ai bea a fiona. O kuke a fio te langi ko tuunga tauku pue universi o mau petangu tu iai. Ngā ue tūki mua a hataka whakalangi ko e tala e ngeia e amo e malo e a fiona. Talu bea mei he hinga whakamana wahe ai uloaki o ngō mātua. Pea to'o ai e he whiri e ki he akau e mo ui. O li he fuafua noa bea molala. Tokua ko ene whakakau. Hei kai toe ake mai a mamani. Me he mate whakalirifu ko nau ia. Ko mawa o mai eni ki ha whahaita. Ko whakaosi e tā siri na e whai he kau palofita. E nau tuhu e ia e kuanga. E whai e hifo mātua ki mā o lunga i pēteri he mai whalata. Pea koe toko taha ko ia. Tene kumi ai ki he matapā. O e akau e mo ui. Na e whai hono kumi. Pea ave tamasi ini o tau kovi he akau. Pea koe tala ai a tokua. Ko hono velo atu he soti aloma. Ai tau ke whoa aki hono waka. Na e toki tō me ai e ki. Ane mit mai. Ka koe tai. Mātua ki whonu he alofu. Maulawe ki ho whaka e kafo e mau mo ui. He ku mau poto. Hono hiki kau a. Angahi tūnga rea mamafa. Maro. Whakawhita I kaongo mai. Mau utu whaki beo o whanu e mau ahi ai anga mea miho o whapea mau toi ringi. Kai kei tū mau be a fiona. Koho mau lawenga monu anga ia he aho whakakoloani. Tamai o hui kai ke. O hui kai tae tokai. E he a fiona. Hammomo I mea e taha me polo kalama we kia fina. O hange koe rea taritari nā mauongo nā. Ko hanga he mea ngau e whakae ono poni. O omi e mama o ke mau wafi he aho whakakoloani. Koe whakawhetai anga ho maulau maari e. O ku kei mātanga maari e api ko matapaka koula. O hange koe ia nā mauongo na ho maurea taritari. Whakawhetai hoi ho maulau maari e ke o tua ilangi tau potu. O ku kei la koe fie atu pou honono. Tamai o egi. Ke moni tonu. A e neangi. Taki. Tutuni o ku whai. E he ki pore anga si mo vai. O ana whakangalo e kuini ka mai fui lupe o to palasi. Malo ku whakakoloa. Ai tama pare mia. Pirinisi kalauni. Kai mai ho e ki o whanua. Whai tāpua ki ere ha whakaulunga o tonga.
Pakalau mari rei. Para si tani lah ya kau taha koris tutuk. Ai koris tonga. Tumutumu e mau fia he hoa. Kei whaka whai tāpua ki rei. Ai whakawhi whakalangi o aho. Koe taha e kau. Mo ani waka. Mo ngai tangata. Koe api ko mana mo ui. Kone liulalo kai tari. Ai whakatangi ko ia nai whai me api ko matapā koula. Naki. Ene angi whakasiu malaki. Pea whakaongongo peko whē. E whai ai e ne whalanaki. Whakawhetai ho mahulau maari e. He koe api e koe matapā koula. O ku whalanaki ai e koloa goia e whiawhini. Ofo ya toke tā masas. Kau mā whanua muri o ku whai ai whakahehenga. Malo ku whai tāpua ki rei peori siate. Kau mā ene polo kalamareti o. Koe ngalu tuku e. Ai whai polo kalama o e wanoa ua taha. Whakamore more tamai ka ke tuku. Ke amai mea e tala ofa fisi mua ai awhiona. Ai lerei o e ngataanga i he kamataanga. Mana tua ho tamai o e gikau maa whamiri. Ai ngau e koe ni kua whai hono toka ki. Whakamore ka langa pia whakakea kia i ho lerei whakaotua. Malo whai tāpua ki lerei e kau tamai o eiki api ko matapā koula. Mau noa tu lau maari e. O whaki ho kau tamai o eiki. Ai ngahi ngafa whatongi a kotoa e api ko matapā koula. Mau te kaki a pia mona. Joo. Tai e rei e whakatangi nai whai. Kau hinga ko whakalangi o tua e whiawhini. Ka nau ka whai hahiwa. Ke kei hoi fua ki ai awhiona. Tare niti ko ke tufa ki e whamirini. Whakamore ka tolu hama hau ngahi e rei whakaotua. Mau hanga atu ke awhiona e toinga anga ue e whiawhini. Ko e mau no lau maari e. Tau ngau e bebea mo e awhiona. Uni mea ne tonu ke huu bea kau. Joo. Kore ko toa ngahi maalo hini. Si sukalaisi be koe alo, ka ko mau whakamo ui. Emeni. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Same e lau magtautolu i he Malanga for Christmas. Tau ako matapā koula o tau tahiwa valua.
ono hiwa fulu ma ono o ngahi same e te ma lau atu peia i heanga maheni o e lau whetari aki. Hewa kia sihova aki a hiwa fuou. Hewa kia sihova a mamani kotoa. Hewa kia sihova whakamalo ia hono huawha. O ngongo e ne whakamoui i he aho kotoa. Au ke ngahi pure anga hono koloria. Ine ngahi ngau e whakaofo. I ngahi whahinga kotoa. E o kulahi a Sihova pe o totonu ke lahi hono whakamalo ia. O kuhulu hono nge ia i ngahi o tua kotoa. He koe ai tori, kana e ngahi ai langi e Sihova. Koe nge ia mo langi o whea o moia. Koe iwi mo tōlegele ka o ki hono whare tapuna. Tuku kia Sihova ai ngahi whamiri o ngahi whahinga. Tuku kia Sihova ai koloria mo ma lohinga. Tuku kia Sihova e koloria hono huawha. To o mea ofa o hu ki hono ngahi loto a. Hu kia Sihova i he teunga tāpuha. Tete i hono ao ai whanua kotoa. Lea ki ngahi whahinga kua tui a Sihova. Tā kua whakotu a mamani o tā e mawea. Tene whakamau to tonu ai ngahi whahinga. Ke fia ai langi. Pea tome ai whanua. Ke uulu ai tahi. Mohono fuu whanuna. Pata ai toa wha mono mea kotoa. Toki whai he akau kotoa o e lala e nau fu mawawa. I ao Sihova. He gune hauna. He gune hauna. Ke whakamau ai whanua. Tene whai ke totonu. E ne whakamau a mamani. Pe tene whai ke ngahi whahinga. O tau moene mooni. He meni. Rātua re soni e lau pia mei he whakawa motua. Ko ia palofita ko aisea. Hiwa e wahe. E kamata lau ia pia mi hono ua e konga. O tuku ki hono fitu. Aisea, wahe hiwa. Wesi ua. Ki he fitu. Ko e kakaina e nofo he ko uri. O nau mamata, ki e maamalahi. O nofo i e whanua, o e ata o mate. O kuulo hamama kia te kinau tolu. O kuke whakatokolahi e pureanga, o kuke whakalahi e nau fia. O nau fia i ho ao, o hange, o e fia i he utu tau. Hange, ko tome i he tuwha vete. E ko e ioke o kune kawe ngā ia ai, mo e akau haa mo o kukia te ia, ai se pita o ia, o kune whakai haua ia. Ko ke lai kia, ke lai, o hange ko e aho o mitiani. Seuke, i longa ha whakamalohi, ko whakamalohia ia i e whepaki. Pea ilonga ha pulu, kua unu fō i e toto. Pea kua tuku kotoa mo e mea ke tutu, mo e mea kai ai awhi. E kua aloi mai ha tama, kua tuku mai ha foha.
Pea I hono uma e pure anga. Pea koe huafa e ui a ki. O whakaofo e ne whare I. Koe hero o tua. Koe tamaita e ngata. Koe e iki. Koe merino. E I kai whaka ngata ngata. Ai tupu o e ne pure mo e merino. E ne awhio I e taloni o te vita. Mo e ne pure ki ono pure anga. Ke whoto uia. Pea ke pou aki. Ai whakakonistu tone mo e whaito tonu. Mei he taimini o whai atu ki he tae ngata. Ko e fuaa a sihova sapa o ti tene whai ai mea ko ia. Ngata mea ia e ratu e resoni. The Paulo Fisai Mengoa, Evao Paulo Fita, I Paulo Messi, I Eki, Ife, and Mafakaha, Loco Efetu Ehape, Oiki Oterita, Koi moto o etalone, Fuka o seni taile. Nai tohi e hapano fita, Laki peteni e ma. Ia whanua kosi o tea, Ia kono o te vita. E haumea te koe, Aia e pule. Koe hau e ikai ke liwa, Koe tui oi kololia. Whakamalo ki e o tua oi ngā hiwangi he kua ne whakamoani ai palo fisai. Lima mani. Neo ngā I e ngā hi maunga I e lawa noa ai po ai leo. Ai whakamo ui. Si kau tau hisi pine nau mamata ki he nau nau oe eiki e me malama. Ko e tala. Ai o mama moi fia fia he kua alo I he molo o te vita. Ai whakamo ui. Kono ko peteri he ma, lo loto ngā ai po. He kua e ma, mane a e menino. Fia fia, ai ngā he whanua. Aho tau ni saia, I mano e la. E whakahahono ngeia, e heno si te olangi, Te ana o hiwa ake,
Akoi whakamalo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. He koia koe toki, pe iai ai kole, pe o taha e ngata e ngata. Hosanna, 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 amen. Le soni no tolu lau maki tau tolu whiawhini. O tō ia mei he ipseri a Paula ia tai tusi. Ua oe wahe. I ko matalau ia me no hongo fulu maa taha oe vesi. I no hongo fulu maa wha. Tai tusi wahe ua. Hongo fulu maa taha oe vesi. I no hongo fulu maa wha. Ai au pēr no whakarea. He kua whakahaa mai ai keresi ai o tua. Ai keresi o omi whakamoui ki he kakai ko toa pē. O kune ngāo hia ki tau tolu. Ke tau whakawhisi ki he whakautua mate. Mo e ngahi hori whaka e māmani. Ka tau moui anga whakamau. Mo anga tonu. Mo anga whakalotu i he māma ko ini. He tau nofo akitari ki he amanaki. Mohu monu ia. Iyo. Koe whakahaa mai o e lang ia o si sukalaisi. Koe o tua lahi. Pea ko ho tau whakamoui. Aia nane whaki ia e ia. Koe uhi ko ki tau tolu. Koe uhi ke te huhu i ki tau tolu. Me he mau lao ko toa. Pea whakamaa. Maana hano. Kakai tonu o ona. Ha kakai. O ku mamahi. Ai ngahi ngā uele rei. Amen. Le sol whakaos. Malanga whae ki wha Christmas. Matapa koula sen tuli tahi valua. Wafe ufu mataha. Ai ko spelsi sukalaisi ki tohi mat. Ki tohi luke. Ua e wahe te makamata lau ia pia mono uruaki. Tuku ki hono wha. Hongo fulma wha ko ngā. Ko spelsi sukalaisi ki tohi luke. Kamata lau ia pia mono uruaki o tuku ki hono tahi wha. Ai au pia no hiki. Mea i he kuanga ko ia to pua. Na e alu atu ha pekau mea sisa agosto. E tohi kakai a mamani katoa. Pea na e fuafua whai ai tohi kakai ko ia. Lolotonga na e kovana i siilia a sailinio. Pea na e alu ai kakai ko toa pe. Taktaha ki hono kolo o ona ke tohi ai. Pea whanonga hake mo si Josefa poki. Me he kolo ko nasa leti i ka leli. Ko e ne alu pisiutea. Ki he kolo o te vita. Aia o kingoa ko pete lihema. He naa ne kau ki he hako ko e whaahinga o te vita. Ke na tohi ai mo mere ko e whewhine ko polo i ki a te ia. Aia na e wheitama. Pea lolotonga e na iai. Na kakato hono mahi na ki whaere. Pea na ni alo ia tama ko hono ulua ki. O ne whakakofu aki a kofu. Tamasi i vare. O ne whakatokoto ia hi aianga kai o e manu. Ko e uhi na i kai tena hao ki he whare tari whanonga. Pena i he whanua ko ia kau tau sipi na e mohe wao. O le ohi e nau whanga sipi e bouri. Pea i loange
Na to mai ke te kina tolu ha angelo a eki. Pea malama mai ai sikaina o eki. O hulungia kina tolu. Pea nana o mana wahe. Ko mana wahe ka koha mana wahe. Pea pehe angelo ke te kina tolu. O ai mana wahe. He koeri ko ha mo ha tala no mari. Ko me afaka fia o pito. Ko me mai ka kai sleri ka toa. E nā alo i ke teki mo tolu ane nai he kolo te vita whapa ui. Ai ako e eki misa ia. He ko hono whakailonga e ni ke teki mo tolu. Te mo ilo ia. Ha tamasi vare vare ko kofu wha tamasi vare vare. Pea kune to koto i he aianga kaio e manu. Pea whakafoki whāpena i he angelo. Ha tola he hoste o langi. O nau whakamalo ki o toa o nau pehe. Ko koloria ki o toa i lanta pot. Ko meri no ki wa man. Ki ka kai ko hoi fua ki ai. Amen. Ki mua e pe tau hoko atu ki he himi hono wā. Whainga maari en ke kore ai pege tau whakawhalangilangi. Toko tā masaso paunga ki fisi. E tō hakoloa mai tō wakon. Pe tau toki hoko atu ki he himi wā. Mahalo. Malapito no whainga maari. Tape mo e tō tai o tua. A whio i he otu putoa pe. Au peo i whakataha i tapa putoa pe o pe. Tape mo e waki whaa. Mai one o ne tatoka i malai kula. Mai langi mwa o peo mo visone. Tu a kuristonga. Tape mo sama putaloni. Kini tuko wono. Mai tani kuini. Sorry o hambo heo. Tape mo e President lahi. Wistu tuku. Albini si ngi. Mam fare. Ta fogi he kamalakana to te. Kumiti ngawe wistu tuku. Kakatua. Tonga. Tamu wasiola. Katoa ki lopo kamea. Katoa ki matapa kula. Katoa ki funua. Tamu e. Katoa ki whewhekau hana e whakamia a hapuen. Kau maa ha whewhekau. E gihe ki moto kotoa pe. Kurismua. Mai family kotoa. Tō te whito. Kati tau tolu ko ia. Mutolu. Koe kau sotia. Tuku ngai. Te wapi. Mata pākoula. Senturi. Tahiwa walua. Tapa momo ngai. Hoa momo ngai family. Katoa.
tapu ke tō waka. Kore ke whanga ngai whakatapu ki tō ape. Au whanga pe mua i e whakatapu ne hao koe wasi wola. Ke kamataanga o e katoanga hotu mauinga a koeni. Whairunga ia ki a e kai ke ngata pēa proklama whakaosi ki e taone a batapā koula Senturi, kai walua. E te mauinga nge whoki ono whairunga e te whaki mai e Kulinisi o e Merino. Tangata hei a te awa o whakitua mamao. Mea kukore whamore more atu pe. Kuna ngā ko lawe i pe ko lahi pe e kinau tolu muange. Te tonu kinau tolu e whatongia koe ni o ko whahau watu i he prokalama koe ni. Me tau hoa lotu. Kahange ko ia koe tau e ia ko mahu inga i e mate mātonga. E ko ngahi tala noa ne tau wha mau tala ki ai tau ngai prokalama mimu. Taha atu e koristonga. E hoko he tau kehe ko tau mahalohinga. Me neo ngoai pe ko te korisimui pe te korisimua. Ko ha e ki lea ku whai atu aki e whiwahe vai aki. Wa whatongia ke motuani e hua koen. Ko whawhawhonga atu e peo ki mautoro kato kahatoa. Popo atu i ho motua. Palestine. Maiangi. Mue kahatoa ki mautoro ko ia. E tō wako. Na pā koula. Tahi mawalua. O i whaia o e whaiwhatongia. Kono i ngā koe tau luta taha. Koe ha e fusimu omo. Koe ki toenga o momo. Tau whiwahe wahe aki pe ai. Te hangi u koko ai pe. O kiki e mea ia nei keiki a. La hopo. Si wola. Ai tau muka pā koula. Ku whawhi fia pe whamawhana mau pe. Ka whiahu pe mōtoro. Ki mua e me kotoa pe o kotoa tuku pe e whakawhitai. Mālo. Ke hui o e langi. Kone ke i whalalang tūla. Ke whaki mai e koloa mahuinga o e mohui. Ke tau whiwa. Lai aki ai. Au sia mai aho. Koe neu tau whamanatua e po kama whakaos. Ke tau mahuinga koe ni e wataha. Malo koe ni ofa. Whai mai tau ngai family. Pite ka mo ngai hoa. E ki whanau. Malo koe a ka whakaloto lahi. Whai. Tō pepe me moi. O pou. Tau whatongia. Lei. Whawhia mo whakauko. Tō wako me ka pākoula. Senturi. Ai o malu. Ke whanonga e tau ia ku kei puria ki a taha. Kei ngata pia ki tau tolu. Tō wako me ka pākoula. Katoa ki nā tolu kotoa pē. Ko istitu. Katoa e ai whunua. Mamane whakatoa. Hoko mai e haki whaahua koen.
tau pohiri. Te a usia mai ai e tau koen. Koe ko ha mea si. Te tau te fito. Te lama ke tau ke me mata. Fe vai aki. Teknolosia mau inga a koen. Te a usia ai humanity mau inga. Tau whawhetai pe. Whawhetai pe. Neongo ku iai ho tau whangatoku. E whamiri pa kaing. Kunau ki marolo atu pe i he kalafononga. Tau whatau mu. Atau pe tau whanonga ke whaitu e ta. E whatau anga pe. Ia taimi. Tau ke whiwaku te pe. Ahau. Koe e whakawhetai pa me whakamalo. Pai wai pa me pa. Ia ha mea ko whamu pe ke puke. Kai ke whiungau ke o atu ha. E tala whakala whisai. Ka ke tau wako pe pa me ngahi. Mau inga. Te fito i mea mau inga o e tau. Tau te fito e mea kune hanga whatata hai mai e ki tau tōru. Tō wako e tapa koula. E he ke kau polistutu kuhono kātoa. E hope. Tahe maki mo meni ti mau inga pupangai a mau inga ka un. Inga ke kwa foki pe kia ia manatu. Ko e malanga wha eiki pa mo wha koloa. E wha hoko. Malanga i koia e aho e tau wha e. I aho koia kolisi. Tauni. Wha hoko e ministara malolo. Ure ako. Whai ako. Tue tā ana maui ta ngā. Ina ngā o mai e pōre ka te tau tōno. Te tā koko ke kau mafu. Mā te mātonga. Kau mahuinga mo Maria ki a te au. I hiri a Malanga o aho ko iahe pongi pongi. Ka mui walo pe mo whiwhiri. Ko e pōre ku tuku mai ke tō taha koristonga. Kau mai whanau ako e tāu. Nau tōru e kau mui aki. Teu teu ho tau ngai whatongia. Teu teu e hala whanonga. Ke nau hoko atu ki ai. Tia ke lawa ngai houa pe me ai. Urere mai ke kau he tau Malanga whae ki na whahoko. E whiaf ta tau pe aho ko ia. Kei tūloto i pe a te au, tātai ki whai whekau e kolo mahu inga mo Maria ne tau pe whai aki ai. Malanga e matapā ko e Centuri. Ahewa walua o tauni. E mahu inga whakawhita. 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 Ke otua. E mea katau pe. Mahu inga ka te au e aho ko nihono toha ki o e tau whakaukau. Ka mene ukore ki ai. Lawa ke tō tō pe. Ki whakamana tu pe ki he tau. Poko te tau kononga nengo pe osi e tau. Ka tonga Malanga pe. Ko kalama. Te tio e tauni. Ko o mai e tō ki mua. Ka mo tau kinoi. Tau
au taki mo atu mo tuku mai e pore ki a te koe pe moau e hota a tō noa o katopa wanoa wataha pe tari mai e matapa kou la mono kau whakafufunga ta koe hoko koe mawhi e maku pe ia e toko taha o mo ui whakawheta whamalo atu te wako matapa kou la senturi kai wabalua e mahuinga e sia te wholau o kuwhaia ki aho mo whatataha mai koe kulupu whanau atoko ua tau te hina ke o mo whiri ke tupa e mea whika ura ki ke ura hanga o mo toko ua ke tawa o mai ke whanonga e tau whakataha i mai ki tau tolu e ngai polo kalama lotu hufia e maui ngā pito ke mahino mea ku whika ura ki te hina koe ni nai pau ke ne mōre atu koe tālai he poto e tangata ka moe kautau ke i o whare maki ka i mo whakataha mai pe moe loto whakawheta he ufia hoka i ngā he taimi ke lolo atu e wheau ka ua ko mea ku mahui ngā ke te au hangen ko mea ni ulawe ki ai e oisa te tau koe ni e tau hoko atu hoko atu ki e kaha u kamata mai e polo kalama he tau ka hoko mai o biai a hono pore ka te tau to ka koe ngahi pore kotoa pe pe te ke iai, pe te ui ai pe te ke hoko, pe te ke hoko ki ai e whatau te whito pe ia e kolo mahu inga tuku mai ta pā koula, ta wako senturi tai walua e tau whakawheta e mea kotoa pe oua e mou hi ki sia tau dolu he ope ko lava i kai ke tau kei hoko atu e mou i tonga painga toko la ki fui mani o ke hamu lava mai ki i kare hoko atu e wawaku kiwi mai kankaru pehe ki o tu motu pe koe ne pasifiki isi mahui ngā pe to wako me ta pā koula ua mou i ngalo to mao e mou i whakawheta to taha ne hanga whakataha i mai ki tau tolu maru i tau tolu ke tai koia pe ki popo to wato hena e talamonu o whafunga atu e whamiri wa mo e whanau te koe la hopo to Tokyo wa siwola kato lopo kamea katoa pada pa koula ngai hoa ngai family katoa ate pa poka popo tala monu te moto hono katoa pe te wahi fo mai e Plinicio e Merino no ma wa fia loto frafeta me kore tam hoko te pe ta fononga e funga Merino ke ta taki ki tau tolu tonga e tau to hanga tu ya tau o fono i keres e ki
Fono e ngai tāpua. Ke fua ke ngai whatongia pa ngai kawe ngā katoa pe. Tuku kiri. Ke homo uma. Tangata mate mātonga. Mafia mate mātonga. Oke ke mauia. Ie whakawhetai ata pe. Whakawhetai. Ngā ue. Ko hae whatongia ku toko mai. Whahauko ia. Ke osi kia veleng. Whai ake aloto kotoa. Mamahi e ki whatongia. Ke hirio he ngahi mea kotoa pe. Ke mau e aloto ofa. Whakahauko ake. Whiohi. E tau ka hoko mai. Merry Christmas te tiki motora no kātoa. Tua whai. Whakawhetai e whakakoloa ta whakawhe whakalanglang. Whai te rea whakamalo ana yang tau hoko atu pe ke tau himi hono wa pe tau hoko atu ke tau malanga. Malo. Hono wa o e whalafola himi o e malanga whakakilismasi o e tō wako matapā koula senturi tanga hiva valua kono ni mange au fitunga fulu maua himi ni mafitu ua o e himi ke mokata ke o me haki ki olong ke tau hiva. Hiva pe ilangi ai kau angelo pa mavava mo mamanie pakaheki heki monu ene to ke universi furipe ko alo imai hata maeki tuku mai hafoha monia ko tuku tonu ia Elohimi ko tau Immanuela ia. Hiva pe ilangi ai kau angelo amavava mo mamanie Whakahiki monu ene tō I he universi Filipe. Koa alo I mai hatama e ke tuku mai hafoha mo oni. Ko e tuku tonu ia Elohim ni koho tau Immanuela Aisea hono uhuafa mwe ngau e lau tene whai. Hiri hono uma e ai pureanga hono ki mamani mo langi. Tala e Aisea hono uhuafa mo e ngau e lau tene whai. Hiri hono uma e ai pureanga hono ki mamani mo e langi. Koa alo I mai hatama e ke tuku mai hafoha mo oni. Ko e tuku tonu ia Elohim ni koho tau Immanuela Tolu e vesi. Te ono huafa o kulau mei mua tu ko whakaofu he whalei. E nerea he kāpineti he otua ke o ai totonu mui mesi. Si ono huafa o kulau mei mua tu ko whakaofu he whalei. E nerea he kāpineti he otua ke o ai totonu mo e mesi. Koa alo I mai hatama e ki tuku mai hafoha mo oni. Ko e tuku tonu ia Elohim ni koho tau Immanuela E se no wha. Tu pe I e tohi e ne ngahi tau. E ne kafolahi ka I kuna. E ne fotu ai pe I e konga kau. Ko helo ia o haa o tua. Tu pe I e tohi e ne ngahi tau. E ne kafolahi ka I kuna. E
ne fotu ai pe i he konga kau, ko e he loia o haa o tu. Ko o alo i mai hatanga e ki tuku, mai hafo hamo o ni. Ko e tupu tonu ia Elohim, i koho tau Immanuela i. Mawhai te ia talu mei tuai, ho o tā tolu tupui o tua. Talu tai ngata ko e tau tamai, teu i maa tau tolu ai whonua. Nofo ai pe ia talu mei tuai, ho tā tolu tupui o tua. Talu ta e ngata ko e tau tamai, teu i maa tau tolu ai whonua. Kua alo i mai hatanga e ki tuku, mai hafo hamo o ni. Ko e tupu tonu ia Elohim, i koho tau Immanuela i. Esi whakaosi, e ne ngā au e lahi kua whakaosi, whetu usi mo e tau whehia, e ne atu holo e tau ngāhi ko vi, ko e iki he melino ia. Ko alo i mai hatama e iki, tuku mai ha foha mo o nia, ko e tupu tonu ia Elohimi, ko ho tau Immanuela ia. E ne ngau e lahi, ko e whakaosi, whetu usi mo e tau whehi. E ne atu holo e tau ngahi kovi, ko e eiki he melino i. Kua alo i mai hatanga e ki tuku, mai hafo hamo o ni. Ko e tupu tonu ia Elohim, i koho tau Immanuela i. E kama tuku ai whakataki na mai whamaro. I he otua mawhi ko e whainga maari e o e whiawhi koen. Ke whai ai ha Malanga whaka KILISIMASI mā ki taudolu. Ki mua ia kou kore peke uhu whanga tu e ngahi tala whakapapa ko si anu au whaki. Ka ada pia mai matua tua koen. Ke u wahe tau ataina pia me he whalafola ai otua. Pia mā ki taudolu i he aho whakakoloa koen. Ko e le sani e tau me ai bobo whalau maari e mā ki tautolu he au mā ki tautolu e sea wa he whanau o ono. E ko alo i mai hatama ko tuku mai ha whoha. Ka i hana nima ai pureanga ka ko hana hua wha e uiaki ko whakaofo e ne whare i ko e helo o tua ko e tamai ta ngata ko e eiki ai melino. Ko e tamua o e whakakaukau e wahe i he whiawhi koe ni ko e ongongo lelei o e KILISIMASI. Ko e ongongo lelei o e KILISIMASI. Tau ilo bea mei he wholafola kau ngā whanongo i he whiawhi koe ni. Talu bea mei he ngahi e he otoa ai ulaki ātama. Pea u ki he taimi na e tō ai ulaki tangata. Na e kamata ai hono tala pe wholafola e he otoa ai ongongo lelei o e KILISIMASI. Ko e hoko mai ai alo o aikakano
Na i kai te toki kamata peia e kau palo fita. He koe palania o e whama ui ai otua ki hatangata. Tala noa he e pahi ona tolu o e tohi a CNC, koe lea ia pe koe whalafola ia ai otua ki he ngata. Na e whe mau ai te molo ke ula ki whanongo ki he palani whama ui ai otua. Whalafola ai otua ki he ngata, o kuke mala ia koe i ha toe monman totolo i he whanua. He te ke olo aki ho ke te, pe te ke kaia e fue whanua i aha kotoa pe ho mo ui. Pea koho hako, pea moe hako o e whewhine, tene laiki ho ulu. O ku tuhu kotoa pe ia ki he alo i o sisu, pea mo ene ngaue na whai he mamani koi. Pese e ai, e otua e rok tangata pea mei he ngowe, pea no fwai, i e ngahi kuama ko ia, ai mo ui, ai kakai he whakapouri. Pe ako mai ki e taimi, ko toi ui tangata ai otua ia Abrahame, pe ana ane toi whakao mai pe he ne whalafola, i he kuanga o Abrahame, ai ongo lerei, o tau tāno kei, i he whiawhi koini. Nai whalafola ai otua ki a Abrahame, i ho hako, e manu i ai whanua kotoa pe. O ku tuhu kotoa pea ki a sisu kalaisi. Pe hakwai ai whanonga o ke konga o Mosese. Pe oange e he otua ai whano, pe moe whaunga e whaiak e na wahi whailau. Pe talanoa hai whalafola, koe lami kotoa pe na e tāmatei, koe uhi ke uwhiuwhia ke anghala a Isteri, na e pauia ke hoko koe lami o taihano mere. O ku tuhu kotoa pe ia ki a sisu kalaisi. Ko ku tala noa he whiawhini ki he ongo lerei KILISIMASI na i kai ko hatoki ki kite whatu pakepe i he kuanga o tangata kana e kamata pe ia pe me he kamata anga. Pe a umai ki he kuanga koe ni na lau me ai ai Mercy Malanga o aho koe ni ki he kuanga o Aisea ko lea whakapatonu eni ai palo fita ki he preanga o siuta ko mawai wai o preanga. Pea tenteu e tau pea mo a Syria. Na whakaamoi e preanga noate pe ko preanga Isteri. Kene alliance pea mo e preanga o Sita. Ka ko hui ko preanga o Sita ko ki preanga Sisi. Na anau tainiri mo manama sii. Pe ko hea mea hoko he tau ko ni. Ne hoko mai ai reo o e otua. O ne kalanga i he palo fita. Pena ane kamata aki ai ngahi rea ko e ni. Ko e whanua, una nofo i he pauri, ko hoko mai ai mamarahi ke te nglaudolu. Nofo e tangata he taimi ko ia, ai ne alu pe mo ne foki pe mai he otua, ka kei tuli mui pe ai ofa ai otua ki ono kakai. Aki nglaudolu na nofo i e whanua ko e ata on mate, ko hoko mai ai mama ke te nglaudolu. Fofedai, pena rei e taimi na ta nofo ai i he pauri lolo. O i kai ke ta sio o whatonga i e mama ai o tua. Tau ku whamanatu kia ki tau dolu e he palo fita i he ene kikite koe ni. Taku e fitunge au te kai ke hoko mai a sisu kalaisi kua o si toho e he otua e puipui o taimi. Ka e whaata a mata o ene palo fita ke te sio ki he mea ai hoko. Ai whanua ku nafo he whapauri e hoko mai kia i e mamarahi. Ake nau dolu o ku nafo i he ata o e mate e hoko mai a e mama kia te nau dolu. Whawhena i he koe taimi na e anghala i a atama
Naka dia hame ai mui holo ia taua. Ka koe ata pe o mate. Ka ulo mama me he. E tu hota ata me he. Ka koe ata koto pe o mate. Whanonga ia e taim na tu wai he mama. O hanga he ata o whafofonga i ai whotunga o ta iai. Ka kutala he kikite ai palofita. Koe ata whanua ku maulofo ai. Koe mate ata dabe. Ka whawheta i he po hoko mai ai mama. Pea ka alhoka ai mama o tuu hanga tonu ko hata marie. Te ke whatonga i e koe ho ata ko puria me te koe. Pea koe whakarea ia e wholofola. Ke le tala ai o monelei o aho o KILISIMASI. Ka iai hakakai ka iai ha whanua te nau tari ai mama ko ia. Kua more ai ata o mate. He kua ho ata marie ai mama ko ia. I he whanua pea moe ata kai ko ia. Ak mai ki he vesi hono ono. Kala mai he wholofola. Ko alo i mai hatama. Ko whaki mai hafoha. Koe alo oi o tuana i he kamata anga pe ia. Kana toki kotofa he o tua ai taimi totonu ke le hoko mai ai o ai tangata. Pea whaka amu e kau paro fita pea moe kau tauna eiki o whakama mo tua. Ke nau i he aho mai ngai ko ia. Ke nau kau he poema moe whawhia fiai. Oi alo i mai o tama o tua. Kana ikai ke nau maku e whainga maari. Ko koe mo au he aho koe ni ka wā whanongo. O ta mau ai whainga maari e o e ongo molelei ko ia. La tala ma mei he kuonga o au mai ki e hoko ai aho o hono alo i. O ku whawheta ia i ho tau lau maari e ke tau kangau kaunga kau i hono whawhia fiai o te ua KILISIMASI. Kua whaki mai hafoha. Ka mau te nau whakarea i he whakarea o e kakai ho eiki tui. Kua whaki mai ai alo. Hena e mu a pe ia. Na e iai pe ia. Ka hange ko blape ane nai. Na mau ke toki kotofa ai kuonga. Ke kakato ka toki hoko mai ai alo o ai tangata i he tamasii. Ko mea aku maho inga kia te au he whakakaukau koe ni kaunga Karistiane me kaunga whanongo. Nai pau ke hoko mai e alo o ai kakano hange ko koe pia mo au. Kene a ewa pia ne lue tapuange pia mo ia i he hala whanonga ko toa pe ko ta lue ai. Kene ausia ai ahi komi. Kene ausia ai anga whakatala mou. Kene ausia ai mea koto pe o ta ausia. Ke oa nai ai ha taimi te talofu ai pa ta pehe eki. O wikai te ka ilo ia koe ai mea kouso wai. Te koe uhi he na ane o si hoko mai ia o ai kakano. Pea ne a ewa mo ne ausia ai ngahi mea na ta fo wai kana i kai te ne anga hala ia. Talamai tene ai mamapasia o pure anga ki hono ma. Pofeta eki. Ko hui ko ene fie to o ai mafasia. Kane atu kia te koi bua wai maa. Ka ko pau ke ta hau. Ke ta tari whakafoi tui. Ai mea ofa alangi. Ko ene hoko mai o alopi. Ko hui ko koe pia moa. O kia i e translation e taha kune pehe. To us a child is born. To us a son is given.
Pe ko whakarea koe ki ai, ko koe moau ai uhinga o hono aloi ho tau whamaui. Pea mei he wholawhola, koe uhinga KILISIMASI, koe Christ, pea mo mes, koe kalaisi mahono kakai. Koe uhinga sisu, koe whamaui. Ko hingoa sisu pe ko hingoa so siwa o la hinga tatau pe. Ko Yesua. Na fa hingoa so siwa ko Hosea. Pe puri he ko se hono hingoa ko so siwa ko no nga ko fa mo ui Israeli. Tatau do pe mo hinga o sisu ko fa mo ui ki mamani. Ko yo mo lele o KILISIMASI ke tatari mo aia he aho ko eli. Pena hoko mai a sisu o ai tangata. Pe koe mooni eni o kou whatoka ngaki. Nemo na i he kakano ai alo o otua, na i hoko mai o ai kakano, kada rei ke sino anga hala ia o tatau mo koe pia moau. Kada kai whanau ia i he anga hala pe koe by-product ai fall. Pe koe tō a tangata. Hena kotofa he otua ai taimi ke tuitu ia ai tau po'ou ne teike ne ilo kovi. Kono uhinga ia o ku qualify ai tamasi o tua kene fua ai anga hala a mamani. He kai he lava ha tangata anga hala ia kene fua ha anga hala a tangata kehe. Ko pau ke tai anga hala ia ai toko taha ko ia. O hange koe lami tai hano mere a Israeli. Koe lami tai hano mere pete ne lava o fua ai anga hala a Israeli. Pena hoko mai a sisu ia ke sino na kai anga hala ia ia. Kono winga ia na kei malo hia pe hono ngai o tua. Hono ngai alo. O tukulolo pe a hono kakano ki he angi ai lau mari. Ka wa whanongo he whiawhi koe ni. Koe ongo morele o KILISIMASI kia te koe pia moau. Na e tala ia pia mei mua. Ka uta kei maku ai whainga mari e. Tala mai tene aia e puri anga ko ia ki hono umaa. Kui kai ke kawenga ia e ta mo uia toko tahawe e ia ai mamafa o e puri anga. Tala mai he e vesi tolu kia ki tau tolu. Oku ke whakatolahi ai puri anga. Pea oku whakatolahi pea mo e fia a hono kakai. Oku ke whakatolahi hono puri anga pea oku le whakatolahi ai fia. Ta wawea ke whoirea ke mo mau ha KILISIMASI fia. O ku whakalahi e tau fia, he ko hoko mai ai alo o ai kakano. Ko hipe ke whakatawalahi hono pure anga. His kingdom must increase. Pea ku totonu mo koe ke awha e ta fia. Ko hui koe tupure kina ko ia o hono pure anga. Hina e hau ia ke whakasi e whakae haua ai te molo. Hene hoko mai au ai tangata ke whakasi ai alu e kakai ke pure anga o whakapouri. Pe kapau e whakatolahi hono pure anga e toko si e pure anga koe o setane. I kai koe me ai aku totonu ke ta meke mo ta fia ai. Koe ta sio ki e au kolo mai e kakai ke mo ui ki he ki hono pure anga. Ka ku hau ai kakai fo ou ki he lotu pia ke fia ai. He koe tō taha ku tānaki ki pure anga o tua. Ka koe tō taha ku more pia mi he pure anga o te wolo. Koe tō taha ku tānaki ki he mama. Koe tō taha ku hao mai pia mi he whapauri.
O ta tonu ke ta fia he ta pau ke ta fia pa ke to fa fe ke de koi pe ko preanga fe o ku ke langa ko preanga fe o ku ke popo ki ko preanga fe o ku ke mo ui ki ai ko kakai o preanga o sisu kalaisi ko kakai o ku na fia he ko mafasia o preanga o ku le fu to ta pe ta mai na ne o ke ko tamane to tu na hoko mai au ai tangata be ai kakano ko hui ko ko e pe mo au ka ko ha e ka mea ofa ki krismasi o e wafe wa ta ha ta wanga he mo ni ko ta alu ki haki I fai aho o ta whakatau haki mea ofa ai tamasi o e aho ko bu fe ia ki te ko e aho ko e ni ko te o e alo I o e tamasi ko sisu ko e ha o mea ofa lele I gedia ko ngahi e mamani a krismasi ke fai kehe ko na meo I a krismasi ki he tauhi ai tori ai hiteni. Kai pe ke ia hafu akau krismasi ku kai ke ngali krismasi apia. Kai pe ke ia habama timi ku kai ke ngali krismasi apia. Kai pe ke ha mea ofa he ngalo fu akau krismasi o ku ikai fuori e krismasi ka pitau dolo. Si o ke e tau misi ai mo oni o krismasi. Lau e tohi a selebea mahe o fulu tala noa ai ke fu akau krismasi. O ke kai ko me a whakakalistiane. Ko me ai ai hiten. O kai haka ku ngai ai fu akau krismasi I he mo oni o krismasi. Ko krismasi ko e tau tali ai whamo ui ko hoko mai ke te tau tolo ai kakano o hange ko hibi na tau topi whanongo ki ai. Pe ko tala e he palofita ko hoko mai ia ko e tama ko fuaki mai ko e foha. Pe a ui hono hua wha ko whakaofo. Io ko whakakakato ia. E ko taimi na whanongo e kau tau hitohi pa kau whare si ki he ako a sisu ko ki tamasi ke tala mou I he whare lotu lahi na wofo. Ke na ane whakaofo I ki nau dolu he ne ako naki. Nau stio angea ki he tamasi o tua. A ngahi o ngongo lelei na o mai pa me he whakawa mo tua. O aku pe ke a soni baptaiso ki he whakawa fo ou. A e nau kei tala ko mo oni ia. E hoko mai ai misa ia ki mamani. Pe tala mai e sione o kai tau mo au ke uvete a se dolo o ia. Tumo me upasika ki tau tolu ha o mo lelei pa mo whakafe na me langi kone o mai e ia lelei ta haki mamani. O alo I ai ankai o banu. Tala mai e Isaia ko toko taha ia koe na kai ko toko taha na mata lelei ke whakatoka ngai. Kana pau kene hoko mai o ai tangata ko hi kene nofo ia te tautolo kene afio ia te tautolo. Ka ko tau monu I angaia. Ko ha ai me a te tawhai I Christmas o e wafe wa taha. Tuma ke upasha ki te koia ki whakakau ko ni. Fe mua ke tatari a sisu klaisi ko ne hoko mai o aloi I he ai angakai o manu I Peteri Hema. Ko ne hoko mai ia ko uhi kokoe. Kokoe mo au ai uhinga ko ia. Sio ngea ko ta mahu inga. Ia ia kakai nau whakamahuahu e ako ni pai ke nau fietari. Ko Krismasi ka ke nau tolu ke whai peha ki pati. Ke nau ki kono pe ka ifo Krismasi. Tau mai a ke nau ilo nau amui. Ko Krismasi ko hawhanua na ewa he po uri. Ka ko nau sio ki he mama. Ko hoko mai ke dik nau tolu. Ko hoko mai e mama ki mamani. Ka ku tolahi I mamani o kai te nau tari ai mama ko ia. Pe koe tangata me fine whanongo he whiapi koe ni. Ko ke pāhia nai I he whoki tōwori riu he whoi mea tatau peo e mo'ui. O te kai peke ke breakthrough ko he palopare ma. O te kai peke ke succeed ko he mea ku ke whai ngai. Pe ke tau ange ha whainga maria o e tamasi alo I. Ke ne hoko mai ke te tau dolu.
ke fai ene ngawe ke whakakakato. E kune fua pe eia e mawhasia o hono pule anga. Ko e kupopo aki a i he whiawhi ko ni ke te tau dolu. Tau tari mua ai ongo ngorere i o e KILISIMASI. Kai mahunga maari e ke te koe ai ongo ngorere i o e kolosi. Ko sisu klaisi o kune keita tau he ane a whi ahoni o tangata. Ta whiawhia mua he taimi o kuhakua e kakai ke sisu. Ta whiawhia mua he taimi o kuhakua e kakai ke nau mului ki he lotu. E tala mai ko e ta whoke a lau mari e ta haku mawaba alangi. O ku mawaba he wani. Ka pau o ku mawaba alangi o ta tonu ke ta whiawhia ki ta ua. O ta kei ngawe i he ngawe ngoe anga a eki i he mamani koni. Padawange te mo mau ha KILISIMASI whiawhia. Ka mo ha tau o manu ia. Tua whatu. Ko wholopola himi e whakausia ke tau Malanga eiki whaka KILISIMASI o e wanoa ua taha. Ko ni mangiau whango fulu maa taha himi. Ni ma wha taha ko e hautoka. Ko kore atu ki he tau pauhiwa ke mō mea haki ki holunga. Ki tau hiwa. Ko e tala ofa ho tau o tua na e pau ke hao. Ko e hautoka talanga i mei mua na e pau ke hao. Ia na e lau e kau palo fita. Ko e eiki tene whakangatahia. Koe tanga o whaaho tau o tua na e pau ke hau. Koe hauto ka talanga i mei mua na e pau ke Ai se ae ne tala e alo i hatamasi. Eiki o langi mō mamani foki ai tamasi. Pea e hiri whaki hono uma. Ai pure ki he tuku i whanua. Ai se ae ne tala e alo i hatamasi. Eiki o langi mō mamani foki ai tamasi. Ono tolo e vesi, kalau ni lahi, mo e uhuafa e aiki ai. Te unga kotoa, ai ngahi pure anga e aiki ai. Pe e tae ririu a hono hau, o ona ae o eni mo e ka hau. Kalau ni lahi mo e uhuafa e aiki ai. Te unga kotoa ai ngahi pure anga e aiki ai. Pea e tae
mes whakaosi. Vai ki ai ngahi hau ke nima, o nau punou. Hau ai kakai nai nofo hai sia, o nau punou. Tau ataina rewa ai popula, pia whai siu peri ai u whanua. Sihova sa pau tie, hau koe o e ngahi hau. Koho taloni o kutu i e tau kakapawhau. Mau kau me mo e kau angelo e hiwatai tūkua. Mo mau whakamaro atu ki he tupui o tua. O mau tala haka haka, iho mau kuongani. Ke mau whakamoni, tai toi vei oa, o ku kei sātai me a sātai, o ku te eki ke riwaia. I o koho huawha, koe ngahi huawha kulahi. O ku ne whakamatalai ai nima mea a o ia Fiona. I o koe arifa, pea moe o meka pea a Fiona. Ko oku iai, na iai, pea moka hau moa au niu. O kune hanga o whakamatalai, o hange, ko ho mau whora. Ko tuku i ho mau hao ngā, i he whiapi pakakoro a koe te. Nā mau kamata pia moe a Fiona. Pia te mau whakaosi pia moe a Fiona. I o koe, ngata pia te koe. O kui ai e ata tai wheliri waki. Koe mea kotoa mau ofai. Mea kotoa pia ku mau whakaofai ai. E whakaau e mea kotoa pia o matua. E whakaau e mea kotoa pia o mole a honola nupe mo e whakaofai. Koe whakamahino. Koe mamani o ku mau iai. Koe mamani o wheliri waki. Kai taha pe ai pule anga. Ai ana e hoko mai ai a Fiona. O kui ai moui o ku taingata. O ku tarano ai whorofora ko hono hara o ku kourata. Pea koe fia be. Ke hoko kotoa be koe kaurahi o e a Fiona. Fia ngai e pa moho tumutumbu. O e wherongo aki. Ai whanau ai a Fiona. Mau talahu maki e. Kua whai a hono. Tōku pe mei mo unga i he whiawhi koe ni. Mau whakamoni roto. Koki mau tolu. Koe kau taupi koe pe. I he ngahi materi e mo ngahi mea more osio e maamani koe ni. Kai maari e kohi koho whorofora. Kua osi whakamanawa. Pea kua hoki ai ai manawa moi. Pea oku moi e whorofora. A hoko e ni oku mau talatala noa. Kua ke hoko mai koe i Manuela. Koe o tua ia te ki mau tolu. Pea toka ringo ai mei maasima koe ia. Ke mau whiau tu mau pe moe lau maari o e a Fiona. Whai ai ho mau whakareke si. Pea whai ai a ho mau hinu i. Mau whamaro atu. Koe wia koe hala whanonga whaingataa. Nai whaua e a Fiona. Nai pōpō uri pera hake. Kua taumua vare a. Ai wharau. Pa moe whanonga na mau whia. Holoi tau tangata. Pea me he kau palofita. Holoi tau tangata ki he kau pēteri ake. Pea pehe ki he mātua. Pea pehe ki he mau whakakoe. Au mai ka teki mau tolu. Ie aho koe ni.
Na toka mai pe. Ai ngahi kiki te pa mo tala whakapalofisa. Whakapalofisa i. E hako mai hakuonga. Koe kuonga ia koe ni. O mau teu te watu ke mau tai. Ai alo pere o veina e hafiona. O tua, mau whakamaro atu. Ko wea koe whei lau lau mo i koe ia. Na e mei motu e hala whakawakawa. Pea siwa ia he mau amanaki. Pea mau toa i. Ki he wanu e mateanga mai te takata. Ka e whakawhetai. Na e whakatonu. Ai ngā ue kotoa pe na ki hoko mai ai. Na e whakatonu kotoa pe. Ki he ngāhi whoro. Pea mea ngāhi hino i kotoa pe. Ai whekau mahu inga na ke hoko mai ai. I o toa, ka ko whina ngalo. Ke pāsi ai pumarani mea te au. O wana whai hokloto. Kai whai me o whina ngalo. Koe kātaki ko ia. Pea mo kiki taki ko ia. Nā ke au ai he kolosi. Pea whai ai. Ahono, omi ka teki mautoru. Ai mama mo nia. O kai koe mama ke mate be. I roto whanua loto. Pea pōpō uri ai. Ai mau whanonga. Ka kuke omi. Koia bela mo nia. Kua toi tuu. Pea ke mau ai mo ui. Ke mau ia. Olahi au pito. Mau whakamaro atu. Koe whakamaro pōpō ke whai. Ke whakatoko ua koe ni. O mau hala whanonga. Na mau oi me ngai whetu keke. Na mau o mai mo ngai whamiri keke. Lanu keke. Pea om ki mau tolu o fō. O fō he whae whita. Koe kristonga. Pea moi whunga mana mo i a te. Kene hanga o liwanga e mau keke. Ka mau taha pe. Ia te koe sisu. Mau fuafua komi. Ki hopure anga. Koe kamatanga e poto. Koe apasi. Ka koe teki mau tolu. Ke mau feo fofani. Ka koe teki mau tolu. Ke mau moi whakamerino. Ka koe teki mau tolu. Ke mau moi whakamore. Ka mea ia ku tai mamotu ai. O ku whangaro gata. Ai api ko mana moi. Mau mātuku mai eni ko ofi hatau e whaka furu nai. Ahoni. Ko toi aho. Whanguna ki mau tolu pe au whangi. Ke toi whakamaha popo mai. Aki mau tolu. Ai whakatoko ua koe ni. Whenongo aki o ku mau whekitenga ki ai. Mau tui mai e ngai te unga kehe. Mau tui mai. Ai ngai su kehe. Ka neongo e mau kehe. Ka aku taha be. I he te whitoi toka hanterine. Na e toka ki. I mamana mau aho. Te moi fuga mana po ui. Ko ki mau tolu e kau sewe ani ti tai aunga pe. Ko kau sewe ani ti pe ki mau tolu na e te ui ke mau mate matonga. Mate matonga mo kai matokia. Mate matonga. I he teu tangata ke he pureanga. Toi a fiona. Mate matonga. I he mamahi. Pea pou i. Ai pureanga o tu pou. Mau mate matonga. He tauhi. Aho mau whatongi a whakatamai. I he loto whare o mau ngai whabili. Mau mate matonga. I he whai mateaki. I he sino haa mai o a fiona. Ka koe siasi. I au mōne tā noa whai sa baptaiso. Ko au o whakatakata pe baptaiso whai. Toko taha ko mui mai hoku tua. O ku kai ke uma whai.
Ke wanga vete no na tapu fae. Ko to ta ko ya. O ku papitai so la mari e. Pe mo ya fi. Fie ka ko fie. Ma wa usia mai e KILISIMASI pa mo no pai ta. Fora KILISIMASI o wa fe wa ta. Talo e mau topu ki mamani. Ta mo mau fanongo I here a koe di. Ko rea guanga maheni a KILISIMASI. Pera mau o kui ai hamea ku tau whaka manatu. Pera kui ai hono mahuinga. Ka mau o ku tau whaka manatu he tau. Ai KILISIMASI. O kui ai hono pore. O ku mafa toki. O ku omiga te mau toro. Taha ke taha I ere me niki e mohui. O ku kai ke pure ia e a whiona ko mauloto. Tama fuaki mai holoto. Mone ho mautala humaki e viafi koe di. Mana maa kouro e senturi. O I tau tahiwa walua. Koe ongo le rei. O I tala whaka KILISIMASI o I wafe wataha. Ke fuaki a o tau loto. Ke kai ke kei aloi. Ai pirinisi. O e merinohe ai akakai o manu. Kai hoko ho tau ngā hilo to. Ke alo I bea whakatu talo ni ai. Bea tala ai. Ahono whatongia. Mau whamaro atu. I e whiafi koe. Koe ne ki porokarama makehe. Te koe porokarama ino ku sila I tāpuni aki. I hara poronga. O I tau koe. Ai ngahi porokarama manatu merie. Ke mau whakamo oni ke wheitu o kui ai. Ai mau tukunga manatu. Te koe wheitu uia. O kui ai ho mau loto o ka mo mau lau mali. Mau whakamaro atu he mea kotoa mea tua. Hala poronga na mau poronga ia. Na iai ho mau tau wako. Na iai ho mau kaunga. Toho palau I he matapā. Koula se turi tau taiwa warua. Kua poro. Ai awhiona I hona uloto whare. O mau manatu peki ai. Ai ne ngahi toonga. Ka wikai. Ke mau kei whanongo a honore o. Ka mau kau whataha ngahi aho. Koe hounga ia ka teki mau toro. Ko ke whai ho mau whakawhetaura ki. Ia whonga aora ho tauhi. Kai fungani a mea awa fungani a whiona koe mohui. O whai a ke ai. Aho mau whanga ngā uta. Mau loto e whiafi koe ngā tua. Mau whakamaro ko hui a ke whakalangi o whiafi koe. Toke tā masaso pāu. Ko mau tau kete. Koe korisi mua. Koe mau whai ako. O liu lalo kai afe mai. Ke mea. I e sea whakalawa. Ke mua waka. Ka mau nonga. Ka mau fia mahari e. Mau lotu mahota mai o iki. Alo ofa mai o tua. Whai tāpu e kina. Siono family. Pani tātā. Siono loto whare. Malungi me ngai whainga tāko dote. Ai ngai pore o e moui. O kutunu pa me he kahauna. Mau lotu o tua. Ke whai tāpu e kina ia. Mau lotu o tua ko ia. Koe presidenti. Koe ha matapā kou la. Na pehe ke sio mau whanga toko ua. O mau kau whaitaha i e programa o e whiafi koeni. Mau whakamaro atu kou ia. Koe ngahi wāsi koura. Ngahi whawhonga. Ai ngahi hoa o whaanga. Kua hoko ai wā mau taha pē. Mau kau whaitaha i whiafi koeni. Pea pehe. Tia si kakai ki kāinga tonga pa minu sēla. Ai ngai whāmeri.
Mau kau whataha fia fiko ni whailau lau iho nau taimi. Kai lawa ke mau whakakakato. Ai polokalama lotu whakawhetai. O e fia fiko eni. Mau lotu ko ia koe awhiona. Koe o tua o ke tokai maananga mea ko toa pe. Tāpua ki mai. Tāpua ki mai pa ke whamonu ia. Mau lotu ko ia koe ta funga e fia fiko eni. Ko se vani ti ka ko tatai fai whekau. O ia ko mawai ba moho wholofola e fia fiko eni. Mau lotu o tua. Tuko e mau kumuni ka matai kolo. Ka potpo tatau. Ai tūtui ba mo tāna ki. Pea hoko ia tua ne whakarekesi e mau ngahi mo ui. Pea tuku ke mau whakamoni. Koe fuka i kuna. Kua viringi ai ho mau ngahi loto. Tāpua ki mai ho se wani tipa pehe. Kisi ono ngahi whamiri. Ai ngahi whatongia kotoa peo tua. Ko whai. Ai pore ki ai. Whamiri pa pehe ki ho lotu ba mo e whanua. Mau lotu ko hea ko ki nau tolu kotoa pehe hoi koistutuku. Ka ki ngalo he mau lotu e pare steady. Pea pehe ke tamatui, ai pataloni, pea pehe ke ngahi komiti, o hoi kristutuku. Pea pehe ko mau kainga ko tope, o ko mau loto whanetaha i he programa e fiafiko eni. Tuku e tua ke mau, tuku e fiafiko eni, pea mo e whekau whafoi tui omi ka teke mau dolu. Tuku e tua ke mau hanga pore i whaka e loto, whafoi tui. Pea haha KILISIMASI fia. I o kumooni e hiva o kananga he whanau. Koe family, sisu i he family, koe toki family fia ia. Tāpua ki mai pa tuku mua tua ho ngahi alofa, hoko ai māsima ko ia tua, koe ngahi konga koula. Kene hanga o whakangengela, aho mau apini, pia hoko mau apini koe pētani. Ke whaia e mau whakawhetai, whaia e o tua e mau ngahi taranoa manatu merie, ke ngahi lelei, koe kuohiri, o whai ako hono whakarekesi e mau ngahi mo ui. Mau au mai e ni ke tō mui e mau programa lotu whakawhetai. Mau whakamoni ko tau ho maurangi o whono koula ai api ko matapā koula. Tuku e tua e mau mātuku pēpea moho keresi i he fiafi whakakoloa ko e ni. Mau kore whamore atu ka pakuia ha mau ngahi tōno. Mau utu mori ringi ho ngahi keresi. Tuku e tātau kere repa koloso kare vare. Ke kei lulu koe mau ngai mou i hangara ea ni ka mau hoko ko ta peko e kakai. Mau whai e whina ngaro lere i a Fiona. Whakakatolo tu mai a Fiona ko koe pēa kakato. Are ak mau tolo whakai me vai ora mbo ui. A Fiona mai ko mau tamai. Tuke mau no whatu ko whanau. Mau kore ka tangai maro hini wafo alo ko sisu klaisi. Tā ko mau whakamo ui. Amen. Toka hamonu
whangamare ko ni ka te au. Ke u whakahoko atu a whakamalo me he tō wakon. Tapu mo e a whio ai atua mafi. Tau loto lotonga. Whaki kia e tupo uroaki a tonga. Te au ku kei tuu holoaki. O au mai ki ho tau kuonga. Tapu ki he pataloni e kautaha kore sutuku e kore stonga. Kingi tupo ono. Ko tuu i o tu tonga. Ka tapu ki a prini stongi. Ka paresteni e kautaha kore sutuku e kore stonga. Ka tapu ki ta whawhe whakalangilangi. Ka ta masaso paunga. Ka takoni pure University Pacific Tonga i Fish. Whakatapu ke tau tangata Malanga o e aho whakakoloani. Whaiwhikau tori mahina. Pea kou kore ke utalangata he. Kau hūwhanga atu pe he talamalu e whonua pea mo e lot. O osi hono whakahoko e waka siwola. Pea pehe ke tau whakawhi whakalangilangi. He polokalaman. Ko tau whakawhita i ia na whai he tangata Malanga o e ahoni. Pea tā kia te au. Ke whakafofonga i atu whakamalo loto honga ia mo on. Ke whakawhi whakalangilangi. O toko ai taimi, ke mea mai ki tau kaunga kau whakataha mo e tō wakoni. Katapā koula senturi, tau tahiwa walua. E proklama Malanga KILISIMASI. Whakaose o re tio ke tau whakaloa koini. Tau mai a ko hao toki mea mai eni. Kaku ke fotu. Mo tau ririu mai. Ko hono whakamanatu ke he tō wakoni ai mea mahunga taha ai hala whanonga. Ai tako taha. Pe tamasi kore stonga. Pe pehe ke kore stutuku kore stonga. Ke i whikauraki pea mo ai pea lotu. Mau whakawhitai ai. Ke mau pao mo toloaki. Ai kore si. Ai sila o e kore si. Ai whetu o mohono sila isa. Ai lanu ine hina mo kula ke fo ai ki mau tolu. Pe mau hina angi he sinou. Pe moni ho whakalotolahi e honi. Ke mau piki ka tea ai. Ka vai merenga. I o mau hoko ko kau mafi o ngahi whanua. Hange ko whakalotolahi e apostolo ko Paula ki aua Timote. Vesi wa wahe wa vesi tahanima. Ke mau tuu o tala ki mau tolu ki he o tua. Mau tuu mo whaila. I he ngahi whatongia ko toa whoki. Mau kore ai pe ke hifua iwi e lau maare mano ni mo ngai tāpua ki o kulahi. Ke whakainasi a ki koi e ngahi whatongia ko toa whoki. Pa pehe ki he whamiri. Mo amanakari rei ki KILISIMASI utau hanga ki ai. Kamalo atu ki he whaiwhikau. Tangata Malanga o e aho ni. Tori mahina. Malo e teu. Malo hono whakahoko rei e whatongiani. Tau kau ngā whakamooni. Tau kau ngā whakawhitai. Tau tai maare ko toa pe. He oku hulu atu. E whakamanaki rei ki halo i ho tau eiki. Mohono whakamanatu. Eo. Ai ulo ai mama he loto po uri. Pea fotu ai eiki he tau moui. Kamalo atu ka teki mou tolu ko toa whoki. Ai to koni paresteni. Sone moe komanta. Sone rino. Pehe ke skeitari. Whiwhikau upane pasa. Ika. Pea moe kau matapā koula ko toa peo i Nusila. Mo bo ngahi hoa pea moe whanau. Kamalo makehe atu ki a lolo mana ia mohono whamiri. He poupou rei ki whatongia whakahiwa o e Malangani. Whakawhetai e whi tākanga e tau whohe. E tere kaki. Ka mo e foe lua he Malangani. Ke eiki ai langi ia. Ki Australia ke takoni skeritari. So where langi. Se tua tā walua katoa ki matapā koula. Se one wha. Takoni tauhi pānga Fremone pāholo. He ka whaiwhikau pites wha kula mumu ngahi hoa. He poupou rei. Ke whakahoko ai whatongiani. Ki Amerika lah. Ki wakasi ola mo kau matapā koula kotoa. O i kare. Ki whakailonga tonga. Mo tau whangata koua. Me i tonga eiki he poupou kotoa whuki.
Pero ke puke ai whakamai whanga maari e koeni. Ke whakafofongai e tuai pe ai whakamalo ka teki mō tolu kotoa whoki. Nā mō loto re rei, ka mō mea mai ki tau kaunga kau whatahi he prokalama re tio. Taulu e kamata e prokalama ni e tō wa koni, me he aho wa noa o February, o e tau ni. Ta loti vei kune ki Nusila, tokata ana mau i tau whiulungaki, ko e pureako, malolo, mo minista ako malolo. Ko tere tui halamaka, ko e toko ni parestene ko risu tukulahi, ka kone malolo, pehe ka tokata uhila mwelangi fas, ko e tiuta malolo, pa ka toko ni parestene malolo ko risu tuku. Sa melawas ki Nusila, ko tiuta malolo, tokita surio masaso paunga, ko tiuta malolo, me parestene lahi malolo e kako tutuku ki fis. Pe ke hao ni sa savareni, ko minista ako ki tonga, se kona ia tui polotu, ko pure ako e kores tonga, whaiwhikau laureti tui na uai, pe ke a manusiu, ko parestene kores tuku miripoane. Whaiwhikau komanda si mote, pe ke a mere pautere finau, ki Australia. Monika Taufa, ki Australia. Siela nau, ki Nusila. Kalaftoni la tō, ko pureako malolo, mo toko ni pureako. Toko ni tare ki tāko ki tonga. Proe ni langi, ko tiuta malolo ki Nusila. Vātau hui, ko minista ki tonga iki. Toko tā vailala matoto, ko toko ni paresteni, e kautaha kores tuku kores tonga. Te veta tu ina vai, ko sekiritare kautaha kores tuku e kores tonga. Wesiri tafuna ki Hawaii. Pepehe kia kenolo taula marea motua ki tonga foki. Pepehe ki honga toko ni tare ki tāko. Pone pate taunsila, manu akau ola. Mo pureifi e koris tonga kolopea ua. Pepehe ki apsai fine whewea ki Nusila. Ngahi talano mo ngahi fotutu kotoa ke tau projeki whareifi u tau hanga ki ai. Hange ko tau whakaloto la he ahoni i kau ngā walua. Mo whakataula mā ko whai. E tau whakawhe langi, tau oho o hamusi, tau ri ha mai ae. Hoko mai ha aho, eke he iki, mā ho toko ua. Pe kou whepuke i pe, mo whainga maare e koe ni, atu e whakamālo, kia ki nau tolu whoki. Kau whaiwhikau, kau se tuata, mangahi whamiri. Nā mou tari re rei, ai whakatangi atu ka teki mou tolu. Ke mou kaumai ke tau kau ngā kau whatahi he lotu hu fia. O ko hoko aho pē. E mai nai ua, si o mau toko ua. Whaiwhikau pentonga. Mohono hoa aris, me whanau. Pehe kia wakasi ola, me whamiri, ki Amerika. Neongo ko tatau mai e toko wan. Presteni e tonga hou eiki, sasi o tonga. Whaiwhikau toke tā tu plotu kātoanga. Whaiwhikau pūre e wahinukunuku. Mere maringa mausia. Whaiwhikau viveni paia whiwhita, si atou tai. Whaiwhikau pūre o niwa who'ou, Fredi Wakauta. Presteni malolo sasi awhitu, so sai avea. Ki Nusila, whaiwhikau sia malolo sasi metodisi. Whaiwhikau te vita whinau. Whaiwhikau sea, sasi metodisi, kalolo whihaki. Whaiwhikau pūre sasi o tonga, waringa toni, i ka pote fot. Whaiwhikau sandilala walu, sasi o tonga. Whaiwhikau te vita whakawa, whaiwhikau wahenga puke kohe.
Whakau pane pasaika, sasi pentekosi. Whakau na loto katoa, na stonga tau e taina. Whakau kurif si ahi, sasi metotisi, kau balangi o nusila. Ki asi tererea, e whakau pure, tukata sa tama havea, tako ne hoko ko whakau malolo. Pega whakau tori mahina, sasi pentekosi, Whakau laureti tu ina wai, Uniting Methodist Church. Whakau Pitapua, whakau Simote Whinau a Tonga Berries, whakau Mosese Wereni, whakau Pure Kunchilani, Sasi o Tonga. Whapehe ke tau se tuata, se one wha. Maki Amerika, ka mukata ki whakamore more, kukai ke ufumau e ngahi whewi siasi kunau whaifkau ki ai, ka tupe mua ke au atu ai whakamalon, whaifkau soi disu loa, ka siasi o Tonga, whaifkau mai de koloto, whaifkau lon vei koso, whaifkau si whahingano, whaifkau sione tukutau, whaifkau so saia tu itahi, waiongo whaifkau pure whakawahenga eni, whaifkau rikipi topa waha, whaifkau sione tu ipolot, whaifkau atu parere sas pentekosi, whaifkau wholokeika, whaifkau ki tione tu topo. Ki Hawaii, Pi sope se minau poto, whaifkau Paula Whataua, Sasi o Tonga. Ki Kanata, whaifkau Saris Takau, ki Hamoa, whaifkau Soreti Whinau. Pehe ki Siapanini, kia te au, pia muhoku hoa, losi la parefoki. Watu mwe whakamalo la, au pito me loto honga mo oni, ye CEO eretio, Voice of Four, tonga tua, o loto rei kai whakata eretio, pia muho taimi, e whakahoko e prokalama manatu meri e mohono ui e tō wakoni, ta e hato tongi. E kāna katoa ki, e koloa kāno katoa ia ki he tō wakoni, o fuu kalu se whai ko ke whakahoko, moho whamiri. Ka whakaonga te ui e ki he ngahi loto whare e tō wakoni, kau koristu tōku, mo e akalolo tonga, wheitu upe, ke au kai ho maureo. Kai hamea whieu ngaia. Ko ki ai kona malupe, oku whungania ke loto hounga, pe tuku ke whakakato atu, pe pirinisi o loto langi ai merino, ai ngahi tāpua ki ho loto whare. Ka malo atu ke kau wasi koula kotoa pe. Matapā koula, ke o mou pou kotoa ku whai ke tau prokala ma loto hufia, ke tōsi te pia moe tua porelulu kotoa whoki. Tawange ke hifo ai keresi ka te ki mou tolu, pe aua, na mou holo mui, ke he tau o tau hanga ati ki ai. Ka malo ka te ki mou tolu hoa ki whanong, ka pēr ki hoa koristu tuk, mou whamea mai ki he polokala mani. Malo e mau taimi, pe malo e lama whenga maari. Whakasiu ka malo atu ke he tō wako matapā koula kotoa pe, ia wheitu pe mamani. Mou mea mai ki ai, whakamalo, ka teke mou tolu he pou, e rei kotoa whoki, ko mou whai ki hono langa ho tau apini, ka moe sio whaki. Ngai tokoni, ke api e tau whae ko mana mo ui, o ku tau o whai. Tawange ke hifo ai o tua mafi, ke neki whaki atu ka teke mou tolu, hono kotoa whoki. Me whakawhi whakalangilangi, tagata Malanga, ki nau tolu nai whakalau atu, matapā koura, ngahi whamiri kotoa tau kaunga kau e ahoni. Ngahi keresi, ngahi tāpua ki whakalanga teke mou tolu kotoa whoki. Me whakapua o ko mou whaini. Hiki ai amataki loa, kwa hulhulu wa i hala ka teke mou tolu mou hala whanonga. Pe tau whiongo i aki ai pe he fumana koe whio, topo i helau maari e. Pe tau kaunga hawa i pe mi he kovi, ka tau laka whakataha i pe ki mua.
Ko kore whakamore atu me motu an. Ka wau kuiai ha to whatongia ko talaki to. Pe mahe hei. Pe mou ka taki whakamore. Ko e poto bea ni mui. Pe tau kaunga tupu ai pe ke ofi. He anga o tua o iloi e nerea mai. Pe tau whiongo ia kei pe molangi. He tonga e tauni. Pe he ke he tau o. Tau hanga tiki ai. E whakapue e whakataha pe mea. Tōku e whakamalo ni ke whakakato he epididisio e merino. Pe au tau hanga tu ai pe ke hona whakamaratu hono aloi. Mo amanaki lere e o e whakamoui. O whaatka teke mou tolu ko tō whoki. Revere vai Malanga. Kauta tau atu. Ki whainga maari e whakaoskoni. Tōku ia kare siate mai reti o. Os. Pe au toki keresi atu. Pe koe lava i be e tau prokalama reti o ke he tauni. Maro. Malo la hap. Tu pe mua ke u forma maluatu i he talawhapapa mai lotu. Kamata mo e whaosio e tau proklama e whiawhini. Ko atbeha whamalo kia teki mo tolu matapaa koula. Senturi tahi o valua. I he ngau e maunga ko tau whakakato i he tauni. Kai ngata peka teki mo tolu ka he ope atu ki he koristo tuku mo e koristo lolo tonga. Kau whiawhia aere teo voice of war. I he ngahi tokoni whalau maari, kai ngā whoke ho mō tokoni kotoa pē, oku inasia i e taureti o i he wanoa wataha. Pea oku tau hangana ki atueni ki he tau whaou, oku tau kamata whaou pē mō eiki i he ngāue te mō whaotutu ki he tau hoko atu i he tau whaou. Pahage ko e tala e Malanga mo e whalawhala ta whanongo kia i he whiwhini. Tau whawhetaia pē i he alofa e o tua whaki mai a māma, ono alo pē taha. Se suki sto ke tau inasia i hene ofa. Amana klerei, ke maa foki e merino. Ke tau whanonga atu moi e ki te waki o aloi. Tau tui ko e ngahi ngau e katoa pēku tau situ a meai. Tuku e ki mui ka tau hanga atu ki he teo e aloi o e tamasi. Pako tui ko e whamalo ai kua mō whai. Kako e tau ngatai e tau reti o ki he tauni. E toki awa te reti o ha walu e Februari, kau ki ai beha mea umutokanga ki ai walua, o kulawa peke tau tānoa pepe, a lere hatu mō proklama ki mo ai, ka koe anga ia tua ngai proklama reti o konita tau ai peke ngai proklama ki he, au ki a fōu, mo e proklama ko ia hainga fōa, mo proklama ko tope ulere atu miheni, e tāpuni ko tope mo ia i aho, taha walu. Ka koe whakatoa, whamaloa te kai takoni, ka mai mea ofa KILISIMASI, mo tuku mai, mo whatonga i beka tau ngau, ofa katoa pēni ki o tau i o tau apiako, ngahi apiako, paku i kai behanga lau ala hopo, o kai ke fie mao hele tio ha senit, kai whamalo i ho mo me ofa, o kuwhaki mai family ni ka mai hoko te tau le tio e ka hau. O whalai atu ki he whawhalangilangi o e ahoni, msasa paunga, ko e fie mao behe taimu ke mea mai ke tau programa, i he tauni, paku hanga lau, ka pau ko fie au, ka fie ai koristo tuku, ai koristo tuku, e malua, atu foki ai whamalo lahi au pito ki he kauhiwa no sila. Sione rino mo kauhiwa i he hiwa whakaofa e ahoni. Tau whiawhia katoa behe teu. Kau wifo behe whanongo behe uhange tau lau mari i ai behe tewa ke KILISIMASI e whanonga ki he reo e whanau. Aku nau kau mai he kauhiwa. Rai ke whanongo le rei ke hiwa a whakawā pe mo na loto kako tuina na toi mai behe mui e tori mahina. Whamalo au pito ki he septa koe a seria tori mahina ka behe usione wha. Sofere tāwhuna, ka maa whoki ki nau tolu ko tō pēu nau whawhunga i atu a searia me he ni kau atu a pēu mori au i muki nau tolu. Malo au pito, tau tau sio i he tau whoou, hoko atu tau whatongia. Malo au pito tonga tua, pa ki mua pēr tau keresi, ko fie whakahoko atu i pēka te ki nau tolu o te eke mō ilo, te eke mō lawei e tau kau maulakanga ki he tauni, te tau hoko atu e tau ngau ke tau project ki mga he tokoni ke koristo tuku mo no tau hi ho tau apini e tau proklama koni ke mo bea mai ki mo tolu o kai ke whaamau whainga maari e. Ko tau tokoni paresteni, ko komanda Sonerino, o kui no sila. Ko tau skeritari, ko whaifkau pane pasaika, me no sila, pe tokoni ki ai a sofere ta funalangi, pe mei asteria. Tau hi paanga, whikau tori mahina, pe me asteria,
pe tokoni ki ai a Filimone Pahulu pe mi Australia. Pe tau se tuata valua pe tuma wai be ia sone fa pe koi au katoa ki matapa kola e tau matapa kola. Pe koe kau ofisa whakavahe o ko whiri mai nu sila risa te kapautolo afunga i kinau tolo au toi whiri mai pe Australia sofere ta funalangi ki ofisa fetu utaki ma kinau tolo. Pe koe tau paresteni whakamalo atu o mo te tuku mai ho mo falala ki te au ki hono whakalere mono tataki ki tau tolu me tau sio whaki ke tau ngahi tokoni ki tonga ke tau whakaosi ka koe kresi a e ki ko si sukalais ofa e tua whohi me lau maare man on ke whanofo mo ia te ki mau tolo whakatahan pehe ke he walua ko toa peha wheitu i mamani pehe ka te ki nau tolo gongo atu ke e polokalaman ke mau kaunga kaua i pe e mau e kresi tau kakapa e otua o ko fonu i homau ngahi lo tō takta. E pehe foki i he reti on ke mau foki ki mau tolu mo e kresi ka ke nofai pe mo e kresi ke mau tō whatua merie ke whilaki mo e kresi tatau i he tau whao foki. Koe tāpua kia e ko sisu kalaisi ke na whamau ai pe e te tau tolu pe oua na hiki kai whai pe o rau kuonga. Amen. Amen. Halo. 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 Mas ka tek motor. Halo. Halo. Apa tu ni ai? Yo. Halo, opat masaso. Halo, Mesti main dia. Halo, opat. Oi. Iyo. Halo. Ia va fonga ia toi pe, ala pa ko sen tota tai valua, ha pa Christmas ka te mo tol ko to pe. Na mo popo wa mai ai programa ko ni tau ne ahua noa February e wana wa ta ha, ta wa mai en ke programa house. O e tau ni o tau ke. Fononga mai pe, ko e fa malo me te au me voice of ki ho mo ai popo. Mo kau mai ke programa ma winga ko en. Ta wa ko valua ka pe fo ki e afu. Lo tonga mo Kristo tu ko to pe ai funga mana mo e Kristo nga ate atu ai tala monu ka te motolu ka pa gola sen tu tau tau valua ke KILISIMASI to mana kanga ki ai pa ya tu le tio voice of wa mo me mai mo programa ka pa ka te ni tu afa halo opat motor Iyo.